eb pas, eb kab li los do lub xib, do xib lob, kab lias, maiv kab nplias no, maiv kab nplias. Peb coob kawg lawm. Ua ntej no peb cov lauj kaub xeem Xos no yuav siav peb twb mus liab TikTok txaus lawm. Ke hau xeem Xos no ke hau pes thaij TikTok thiab. Leej twg xav noj xeem Xos tuaj lawm. Dej loj lawm tsis muaj kev mus yuav hos. Nyob peb qhab nab Das Las Loob Ob no. Nyob.